Wesokia na kumochia chingwa na chao mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati anene chinga kiarenge asumu yagabwa matanga yoko mwenya yorenke omo principal we skuru yobabundi ya Kisii National Polytechnic okwana chinga kiechoni kwa muganirie arati kwene kia amaskani gochiase omu waziri wechisemi Ezekiel Machogu sekeria batebire na nere orare tegosinere orengete koreta amagendro ime ye kaunti ya Kisii nigo babere bakomochia abaraibande abo bagenderete kurterana chingwa na chitabwenereti na kubagania go chamo na kubwaterana eryo gokora magendero ase kaunti ya Kisii omurike Mildred Momanyi na mange korengana norbotyuru Habagaka ime Nyaribari masaba nigo basangerekana ime wadi ya Gusii asoboro bonene na kubetsa chinyimbo inse ase okuikeria okoiranerania kwa enekigwa asa matanga yoko mwenya oyo kabeire omo principal o Kisii Polytechnic uchiase omo waziri wechisemi Ezekiel Machogu ase babeka ebirengereri byabo teneni asogoteba omo waziri asikwe asegasiria agokora Katuachaga tobete ntobu atimogoko CS Machogu wa masikani na serikali ekawambwa yanya gokunwa nogo ichana omugaka okorogwa Simbarati akora Machogu Machogu na taketa babwataniamo lakini ekabanekanga agiye kuangera imwana kyo kuibora naenda kwoboso kwese public y'abantu bakorera bami tontoli korera igo intu ajamagana iyo kwa mogi keria tige Machogu Gusii bagateba chaga mwangane mwanchanire matati sonye wangete Machogu because of political divide tari gutiga matangaere agiye fora mwenga aho chikumurambira igata gete gutarira Machogu bako mwaerio 2027 yego chata nga Machogu rekondwa na kinda korera tamagendero nigo abagakabo baganya abanyaribari gosikwa anene asibaganya omugavana gochia gusaba amabera omwaziri wechisemi nabo igo komosikabune nchereyemo yokorenta abagusi ase obwamo siko umunyaribari gamenya tero mubasi amo ono tana kurutana murutari teacher ya mugondo inga orudiro mubasi mayaje bono kwanyora tamanganaya tware gogotebiga gavana weka maskania manene ase CS yoito igokoroko na komoramaga ose komera otegerera twagike irichimbu chao usiengima anare goja gosabara tinga kikoranje kagunse ogende semaja gwakoro kienchera eyora akonya abantu we county ya Gusii engana yoko murusia bisi omokonyi bo mugavana gwetera ase omoswada obekwa ase bunge ya Kisii nomo MCA we wadi ya Ichuni Wycliffe Siocha nigo egendrete gukinya amaberera y'abanyaribari ase kelia bakugikelia na kumugania guchia gusaba amabera uchia se Dr. Monda ase boigo bamuchia egati aba MCA bande kurwa ase ebunge yo omwana okurugunge mbane oyiro mwese joni obetiraba abanyaribari tumukurujaje bakararia ikorongo toitire toto aene mbandeli toka twasimurite tugasimeka ende jikanisa inso akamagoti usaba abagaka usaba no mwagwa rwa beteteri timo egara nyasa abagaka amabera twakwabeirira kidio manyenga abantu manya goitere ko nyomba ime kanga gwatiga gisegi chake tukubisiko tuboringa jaruira komo. We want to condemn the act of Mbande. He has destroyed his political future and I want to say let them protect the interests of our Nyaribari and let Simbarati know that Nyaribarians are now going to be united come 2027. Ntobwate umunyaribari bari aba MCA baitoka na barubansire gotorwa bagoita abantu baita abanyaribari abanyaribari ngaitoko tamera goje onye gogo imbichi oryo itotore komo where next are you coming to nando kwenda goje nyaribari genda agumotonto aso imobwate yuda intea murage rororo ekero yatigaire bosa omo MCA tayo tigamenya motonto into tigatokore gasi abono tokanyire 2027 Kuripotelia egeta seni kia Ndizi TV ile Mildred Momanyi.